Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala Rasulillah. Assalamualaikum. Rahimahullah. Rahimahullah. Wa nafa'ana. Amin. وقد تبين على القطع أن العظيم الهائل وإن لم يكن معلوما فبالاحتمال يقدم على اليقين المستحضر. Dan sungguh ternyata, nyatalah secara meyakinkan bahwa sungguh sesuatu yang besar lagi menakutkan, walaupun tidak ada ianya sesuatu yang besar itu maklum, maka dengan secara kemungkinan saja didahulukan di atas yakin yang dianggap hina. Na dua boh kejadian, nyang saboh yakin ata rayeuk dan na efek hana gét. Sedangkan padahal nyan hana yakin keu na ata nyan, secara kemungkinan na. Teutap secara yakin teuh watée mupok dua boh peukara nyan, saboh rayeuk meunakutkan, tapi hana pasti, kemungkinan na, saboh teuk yakin na, tapi remeh. Sesuatu yang remeh, sesuatu yang hina. Nyan ka pasti ureuëng didahulukan nyang rayeuk, walaupun hana meyakinkan, hanya secara kemungkinan. Karena nyang yakin ubit dan lam sagoe, bahasa Aceh, mustahkar, ada ureuëng jak bak Arafat, bak khanduri, sagoe geumita. Jadi, ureuëng beuet nyang mita-mita sagoe lagée nyan cit. Mustahkar. Oh, ujong ho, woe gampông. Lagée nyan cit. Lam sagoe tapi pendapat hana. Meunyoe na mungkin peukacau ureuëng laén mantong. Pakon lagée nyan, rayeuk tidak meyakinkan, yang diyakinkan kecil dan hina didahulukan nyang rayeuk, karena keadaan sesuatu itu rayeuk dan hina dengan dibuat perbandingan. Idafah. Idafah sama dengan nisbah. Geukheun rayeuk tabandeng keudeh nyang ubit. Geukheun ubit mungkin tabandeng dengan laén nyang rayeuk, bukan hakikatan. Rayeuk dan ubit kan secara pasti, nisbah ataupun idafah. Oh ka lagée nyan, ureuëng dicok nyang rayeuk walaupun tidak meyakinkan, ditinggai nyang yakin karena hina, falyundhar, hendak diperhatikan keu penghabisan umur. Geutanyoe bék tuha-tuha tawiek aneuk jaroe. 'Et na ka udeb teuh, padum thon teuk bisa bertahan hidup. Dan barang yang bersih daripada dunia bagi orang yang teuseutôt dunia. Dumna treb ka taudeb, dumna ka tacok manfaat daripada dunia yang bersih, meunyoe geutanyoe galak peuseutôt dunia. Dan hendak dinisbahkan kepada barang yang mengiktikad akannya barang oleh kelompok yang tiga, ataupun that keunan peuet, saboh nyang beutôi, lhée boh nyang salah. Ci ulang lom, mutalaah lom, daripada sempurna kebahagiaan ukhrawiyah dan kekalnya. Peue ureuëng nyan óh uroe akhirat singoh na sempurna bahagia gobnyan peue hana. Maka hendak diketahuikan dengan secara mudah hina barang yang diambil yum harga daripadanya barang di dunia dengan nisbah kepada akhirat. Oh, kesimpulan, di dunia walaupun paling top, marketop ikheun, paling tinggi nilai kesenangan, nilai kebahagiaan yang namun banding dengan akhirat mantong kecil. Yang terutama sekali, yang dunia hana kekal, akhirat kekal. Dan jika adalah kamu pada hal yang keempat, yaitu menganggap sah mazhab kelompok yang keempat, maka kami berbicara dengan kamu di atas batas jahil kamu dan paneuk antina kamu dengan dua wajah. Meunyoe geutanyoe mendukung kelompok nyang keupeuet likot, nyang paleng brat salah lé. Imam Ghazali geuneuk marit keu geutanyoe nyang lagée nyan iktikeuet karena geuanggap jahé dan antina paneuk, singkat, pendek, akal, dua cara. Jadi ahli that Imam Ghazali menurut ureuëng. Dan hadis pun demikian kan? Khatibin nas ala qadri uqulihim. Berbicaralah dengan manusia setingkat mana dia sanggup menerima. Bék taseumeubeuet glasa tatahkek mantek inan. Bak matan takrib ka peugét qadhiyah, ka peugét natijah. Iwoe aneuk miet sa. Maté teuh meunyoe lagée nyan teupeue. Tinggi that surah. Bak glah 3, glah 5, nyan jeuet tapeuék bacut. Meunan cit tamarit deungon ureuëng nyang hana muphom agama. Nyan bék tapeugah bah agama. Bék baca hadis, baca ayat keunan. Logika mantong. Kejadian yang ka pernah terjadi yang hasilnya tidak baik, nyan tautarakan dikeue ureuëng nyan. Meunoe, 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 meunoe efek jih, akibat jih lagée nyoe. Dan ka pernah terjadi. Nyan dapat itulak meunyoe secara logis. Nyoe Imam Ghazali geuneuk marit nyang geutanyoe meunyoe tanyoe bak posisi nyang keempat. Bermula salah satu daripada dua wajah, bahwa sungguh kamu belum kamu iktikad ini iktikad yang keempat dengan keterangan yang pasti dan mudah dipahami. Meururon meunyoe basa Aceh. Meuprinsip, meuiktikeuet ata nyang keupeuet ilikeuet, dali hana, Adak na dali hanjeuet pakai. Nyang penting dali nyang diutarakan di sidroe ureuëng nyang mudda'i harus hakiki dan daruri. Pasti dalil nyan dan mudah dipahami. Nyan iktikeuet nyang keupeuet ilikeuet hana dali. Jadi iktikeuet nyang meuron-ron ureuëng. Lagée meuron-ron tamong peureuté watée menjelang pemilu. Tanyong-tanyong bak ngon ho keudeh nyang gét. Lé bi péng. Ka keuh meuron-ron laju keunan, cok péng. Óh geuneuk piléh, teuingat geuh haba ureuëng tuha nyan. Ijok kacok. Uroe ujong lom. Katôb bék. Ijok kacok. Katôb bék. Anggôk iték asék uroe. Masa Ahmad Dawi sang nyan. Pakiban pengertian, tidak ada dalil yang pasti dan mudah dipahami, pengertian jih yang tidak mungkin tersalah padanya dalil. Nyan hakiki daruri. Hana ék soe peusalah. Hana bagi ureuëng nyang iktikeuet gét nyan nyang nomor 4. Dan dikatakan, sehingga dikatakan orang, dikheun lé gob keu ureuëng nyang iktikeuet lagée nyan, dali hana. Dali nyang han mungkin tersalah. Berarti adak na dali ék peusalah lé gob, hanjeuet keubuet. Ada tabeuet fikih kena kias ma'al fariq. Hanjeuet keu dali kias, karena na wajah parak, yaitu wasfin jamek jih hana meuratai, hana meulengkapi, na bak ladôm surah nyang hana teudapat wasfin jamek. Peue dikheun lé gob? Terjaga kamu bagi satu nok daripada dalil yang lalai daripada dalil oleh para nabi, para aulia, para cerdik pandai, dan segenap orang yang berakal. Tapeuaceh. Tapeuaceh lagée nyoe ka carangkah ngon Nabi. Dali nyang ditampilkan lé ureuëng keulompok nyang keupeuet, kon hakiki, kon daruri, nyang na dali nyang mudah disalahkan. Mangat mantong bak ipeusalah. Meunyoe nyan kamé keu dali, iktikeuet kah nyang nomor peuet, berarti ka carangkah ngon Nabi, carangkah ngon para aulia, carangkah dengan ahli pikir, keulompok cendekiawan. Bék salah kheun, cendawan ka laén makna. Cendawan. Kulat. Cendekiawan. Cerdik pandai. Carangkah. Kaffatil uqala. Ubena ureuëng nyang berakal. Nyan nyang lagée nyan kheun nan lupu ujong. Tigam nyan pungo. Hai. Ka carông jih ngon Nabi kan? Peue makna? Pungo. Ka carông jih ngon aulia, ka carông jih ngon hukama dan segenap ureuëng berakal. Ubena ureuëng nyang berakal talu carông jih, berarti pungo. Na beutôi peue hana? Beutôi. Deungoe mantong. Lôn seumeubeuet berarti lôn main bola. Juri droeneuh. Meunyoe salah, kheun laju nyang ka kon. Han beungéh lôn. Han beungéh. Karena bisa dikritik, bisa diprotes, siap menerima. Karena kesalahan itu apabila datang kepada mereka itu para nabi, aulia, hukama, dan kaffatil uqala, beserta ramai mereka itu dan mendalam ilmu mereka itu, dan halôh pemikiran mereka itu, dan le mukjizat para nabi lom, maka dengan apakah aman kesalahan pada iktikad kamu? Ék mantong idong iktikad gata, sedangkan lawan gata pertama ramé, kedua ileumèe geuh lhok, nyang keulhèe pemikiran. Tul bak pemikiran peue saboh makna, mendalami, dalam, lhok, kon panyang, geutuléh panyang. Meunyoe panyang dalam makna panyang nazar, berarti na lhok mawé nazar gobnyan. Nazar kan daya pikir, pemikiran, lhok. Le mukjizat para nabi. Nabi kadang mukjizat gobnyan kon saboh, lagèe nabi geutanyoe kon saboh mukjizat, cuma nyang geutonjolkan Quran nyang paleng ateueh. Diyueb nyan buleuen, ya, itamong dalam sapai bajèe. Terbeulah dua, itamong dalam sapai bajèe, kemudian didong ateueh ulèe Nabi, di saksi benar Nabi. Nabi Musa tungkat jeuet keu uleue. Nabi Isa peuudeb ureueng maté. Kon saboh nyan nyang na geutonjol, geupeugah populer. Dum mukjizat kepada para nabi, ék beutôi ureueng pungo bunoe, ka jeuet takheun kan? Ék beutôi ureueng pungo bunoe. Han aman kesalahan. Dan apa allazi yang memelihara ia akan kamu? Tigam nyan bunoe pun na ismah teuma lagèe para nabi, hana cit. Maka paling sedikit derajat kamu bahwa kamu mengakui adanya kesalahan atas diri kamu. Oh, ujong, payah beuet jaroe. 3-0 kan, Bu? 3-0. Jadi, khatabin nas ala qadri uqulihim, karena droeneuh galak bola, harus tabicarakan tentang masalah bola. Mana mampu nyoe ka 3-0 hukum aja. Hana ilok sineuk tadi. Lhèe neuk ipulok rot nyoe ka habéh. Brat that lalu, maka jeuet takheun geular pungo. Tapi akhirnya mengaku nyan, an tujawizal ghalta ala nafsik. Akhé buet mengaku kalah. Gèt ketimbang sudah kalah tidak berani mengaku kalah. Itulah Wahabi. Nyang keujeuet bèk neutem sagai meudawa. Habéh watèe tanyoe mantong. Neupeungaruh ureueng laén bèk diikot. Nyoe nyang ka keunan bah meunan keudeh. Jameun keu jameun, almarhum geupeusan bèk ka lheueh Abuya Muda Wali. Diwoe keudeh peue ipeugah trok u Jawa, trok u Surabaya, itanyong lé ngon kiban hasil diskusi ngon Muda Wali di Aceh. Hana putôh. Hana putôh, padahai talo. Oh, geuploh lé Abuya Alif Lam, Al-Ijtima' Ahdi Dzihni, hana teu'oh lé. Nyan keempat, posisi ureueng nyang beuiktikeuet nomor empat, dali hana, nyang han mungken teusalah. Adak na dali, dali nyang bisa teusalah. Menentang dengan para nabi, aulia, hukama, dan kafatil uqala. Ujong buet teumasok gèt mantong mengaku salah ketimbang nyang han tem mengaku salah. Dan jika kemungkinan di sisi kamu benar mayoritas ulama dan tersalah gata. Óh ujong ka meungaku saja. Salah keu nyan, beutôi para ulama. Meuhubonglah gata deungon hal nyang keu lhèe, ka iék deurajat bacut. Kon lé bak sisi nyang keumpat. Nyoe ka meungaku bak ujong jih, ka iék deurajat, deurajat lhèe, tapi mantong hana beutôi. Dan jika tidak menerima oleh diri kamu bagi ini, boleh jadi benar jumhur ulama, sehingga kamu ketahui bateue iktikad mayoritas ulama dan mustahil keadaan jiwa itu permata yang kekal sesudah mati, atau dikembalikan dengan jalan bangkit dan himpun, seperti barang yang engkau kenal bahwa sungguh dua lebih banyak dari satu, dan bahwa sungguh hitam dan putih tidak akan berkumpul keduanya. Maka ini sekarang ureuëng nyang ka diék deurajat bak lhèe, sekarang watèe posisi bak nyang keu lhèe daripada brôk tabiat, mantong hana gèt cit, dan krek-krok akal. Dalam akal ka itamong keuraleueb. Peue nyang gèt teujeumah rakakah? Hana beutôi watèe geuteumiki. Bagah baju rayeuk. Rusak pemikiran. Panyang that, nyang maksud lôn istilah. Na makna leumah akal. Makna laén ka keu nyan. Leumah akai. Cuma meunyoe teuboh makna krek-krok, paih that laju meubayang laju keuraleueb kan. Keuraleueb kai kupruk-kupruk watèe jak krek, krek, krek. Nyan dan nyan lam utak ka itamong krek, krek tu. Jadi, gohlom mengarah kepada benar. Ka iék bak lhèe, tapi gohlom mengarah kepada benar. Mantong geupeugah perbandingan satu, dua lebih banyak daripada satu, hitam putih tidak akan berkumpul. Kan brat that daruri geupeutreun, eh? Habéh daruri geupeutreun. Dan sangat jauh misal ini si ulok-ulok, bèk takheun ureueng, karena cit ka ureueng. Si ulok-ulok tu, meunyoe ureueng ulok-ulok, hormat, hormat bacut. Si ulok-ulok. Meunyoe si ulok-ulok kan meugamba aju keudéh u Cot Bukét. Bak ureueng péh lincah, na kayèe. Daripada menerima obat. Peue roh lam istilah bahasa Aceh? Hana ubat lé, peue? Pungo hana tonoh. Ha? Sakét hana bisa tapeuubat lé. Tapi nyoe kon sakét tuboh, tapi sakét akal. Daya pikir jih sangat jauh daripada kebenaran, tajak peugah nyang beutôi hana peue jak peugah. Habéh watèe geutanyoe mantong. Dan misal ini orang setengah daripada man yang geukheun lé Allah Taala tentang mereka itu, mereka seperti binatang, bahkan mereka itu lebih sesat. Nyoe leumo mantong seumatéh kan? Leumo tamong umu. Adakala leumo itamong lam lampôh taparoe. Ipatéh mantong nyoe hana pat ubat. Ka brat that reuloh. Nyan cara Imam Ghazali geumarit deungon ureuëng paneuk antina. Cara nyang keudua, bahwa sungguh ini kelompok yang empat, yang keempat, jika mengingkar oleh mereka itu akan bahagia akhirat, Tidak mengingkar mereka itu akan bahagia dunia. Teukeudi awaknyan jipeugah, "Keunan surah nyang brat, hana maté, nyang na keumbali keupada hana." Geutanyoe yoh gohlom na hana. Óh maté keumbali keupada hana. Jadi hana sapeue na uroe akhirat. Hana bangkét sabab ureuëng nyan keumbali keupada Adam. Meunyoe ureuëng maté dalam iktikeuet geutanyoe, saboh masa geubangkét, nyoe hana. Jadi, hai patéh na sa'adah ukhrawiyah, keubahagiaan di nanggroe akhirat, hai patéh na, kareuna hana bangkét. Total laju hana. Tetapi kebahagiaan dunia itu tidak diingkar, diakui na. Nyan kalon kan kana ibarat ilée. Uroe nyoe kana lôn peugah, kebahagiaan nyoe mungkin dua, dunia dan akhirat. Nyoe ka meurumpok keulompok nyang han diakui na bahagia uroe akhirat, tapi na bahagia di dunia. Dan yang paling tinggi kebahagiaan di dunia, izzu, kemuliaan, dan keramat, dan kedudukan yang tinggi, dan kudrah, mek tesen. Teuga, geutoh ureuëng tiga, sidroe geutoh 10 laén rubah. Selamat daripada susah dan apa-apa. Nyoe ka susah, apa-apa ujong. Dan kekal senang dan kegembiraan. Nyan tingkat ateueh nyan. Kesenangan dunia, kebahagiaan dunia yang paling top. Izzu wal karamah, kemuliaan. Geutanyoe na, tapi hana taharap. Lagée lôn watée lôn jak beurangkaho, jinoe ka dikawal, meuhan ureuëng reupah jak u ma jaroe. Dan na nyang jeuet keu meukarat teuh, lé u ma jaroe gua. Gua na bak saboh teumpat ka kacamata rot rhot. Jadi, kon göt lé. Maka teukeudi na ureuëng tanyong, pakon gurée droeneuh watée geujak beurangkaho han geutem u ma jaroe? Nyan kheueh. Kon göt, nyan jirheng. Nyan jirheng nyoe ka pernah meukilah. Maka dua versi na lôn peukreueh. Watée ma jaroe lôn peukreueh bék jeuet iwét. Di kon seunang tapi susah. Pulo ramé. Maka ka diatô lé awak nyoe, nyan hana lôn yue pih. Po rumoh mantong jeuet. Oh, jak beurangkaho biasa po rumoh kon ka geujak jemput bak moto. Nyan sidroe nyang jeuet u ma jaroe, laén han jeuet, idong ju wie bunoe. Na video watée meuninggai Abu Lhok Angén. Ha? Dipageue. Tapi kon pagar beutis, ya, pagar badan, ya. Nyoe pagar beutis rakyat. Jadi hana lagée geuyue lam agama, dan di u ma jaroe beuleumbot. Nyan tatem salam. Hai, hinoe nyan. Nyoe hinoe watée beuet pura-pura, nyang beuet bit-bit niet ureuëng. Lôn bileueng nyan. Beuet bit-bit daerah 120. Beuet pura-pura, uroe terakhir, 350. Hal nyan salam watée uroe raya ngon awak nyoe, 3000. Nyan mantong neuba keu alasan. 3000 siap Abu geuseulaman. Dalam 1 jam selesai. Karena hana ulo-ulo, ya kan? Patuh, cium satu kali, jalan terus. Nyan hanjeuet tato. Bak teumpat tajak bunoe hanjeuet tato. Lhée peuet droe teutap na. Kreueh keumudian geugot geutanyoe geucom u yuneuen keumah tu. Ladôm igoe hantom geusikat. Maka payah pakai cupong, cupong. Peue nan ran, ata inan? Maskara, eh? Maskiru, maskeran. Nyan diakui keumuliaan dunia nyan karena pakon hana jalan untuk itulak. Fakta nyata kebahagiaan dunia. Wa hadza aidan, ini teukeudi na mandum pula tidak memperoleh kemenangan dengan ini oleh manusia kecuali dengan ilmu dan amal. Tang kitab nyoe lhée peukara sagai. Ilmu, amal, sa'adah ukhrawiyah. Woe ujong keunan. Tang ka jeuet bék tabeuet lé. Ilmu, amal, sa'adah ukhrawiyah. Cuma cara bak geupeugah perbandingan-perbandingan panjang lebar, ujong rot batat. Nyoe na istilah kamoe jameun, muwot-wot lam putôh chè. Di muwot-wot inan rot batat. Geupeugah keunoe, geupeugah keudeh, ujong jih ilmu, amal, sa'adah ukhrawiyah. Pakon keunan kembali? Pakon kembali kepada ilmu dan amal? Adapun ilmu, maka tidak teusöm dawam es bihi. Mulia seseorang karena ilmunya hana teusöm, diakui lawan dan kawan. Adak kafé pun, kafé pun óh dijak bak nanggroe geutanyoe dikalon keumuliaan sidroe ureuëng nyang na iéleumé salut meumandang deungon ureuëng dalam keulompok jahé. Tanpa komando kan, ibeudôh ureuëng, dihormati. Meunyoe geutanyoe hana siap untuk salaman, tapi beudôh mantong. Peue lom na tala'al badru alaina. Peue lom na capah, caprok, ipéh. Nyan tanda dawam is, hana teusöm kekal keumuliaan deungon nyoe ilmu lam peulosok, lam kota saban. Karena tidak menerima kemuliaan ilmu akan pemecatan. Sidroe ureuëng malém geuseumeubeuet bak saboh dayah gob, dipecat. Nyang dipecat tuboh gobnyan hanjeuet tamong keunan, iéleumé na gadôh. Bahkan dicok lé ureuëng laén. Ilmu tidak bisa dipecat. Kalau dipecat, kalau terjadi orangnya, kalau kejadian han jipeupakék lé. Kadang guru nyan geujak seumeubeuet rot keunan meucewek ngon aneuk miet. Nyan keuh. Peue ka? Oh, lheueh meujabeue hana toh lé. Ilmu. Kemuliaan ilmu tidak bisa dipecat. Kalau dipecat orangnya, ilmunya tetap batal. La yaqbalul azla wal ibtal. Tidak menerima pemecatan dan pembatalan. Tabateue sidroe ureuëng ka lheueh malém teupeu bateue, hana. Hana. Secara umum. Tapi meunyoe ureuëng beungéh gurée, nyan ada hampir 100% gadôh. Lôn ka pernah lôn rasa keunong fitnah lôn bak Abu Panton. Trok tingkat beurita bak Abu, lôn seukongkol ngon Apa Pakeh di Meulasah Tok, Raseuman nyan keuneuk poh Abu. Kan cukup brat. Difitnah lé gob lôn seukongkol ngon Abu Beurabo untuk poh nyang kamoe yue poh bak Apa Pakéh. Karena Apa Pakéh arwah keuh watée geujak meunan na meujih ateueh ureuëng. Di Abu geupike meugeunieng, nampak meugeunieng kalon meunan. Na sesuatu yang akan terjadi. Maka óh diba fitnah lé ureuëng kamoe yue poh Abu bak Apa Pakéh, teumakan. Tapi kon makanan. Selanjutnya, kejadian lôn woe i keudè, lôn teumuléh na lôn meubeulanja keu dapu. Tuléh bak buku. Ka trok ureuëng ya peugah, "Geuhôi, watée nyan gohlom jeuet keu Abu." Teungku Ibrahim lé. Lôn jak bilék, bilék nyang ka talheueh. Abu nomor 2 dari sinoe, lôn nomor 1 bak ujong jih. Ban trok keunan, geudong laju bak pintoe nyang ban jaroe kah, kupeubuet kah lagée kubi ék kasét. Hana patôt kah seukongkol ngon si Mansur ka yue poh lôn bak Apa Pakéh? Peugah Abu peugah, teukeujot. Hana sabab, hana mubacut. Keudekatan lôn ngon Abu Beurabo watée nyan ka lôn meungon. Asai ka udeb honda lôn bak ulée jih, sikana gobnyan hana tupat trok bruh geuék. Jadi, óh dikalon lé ureuëng gobnyan likot honda lôn sabe jak keudè, geupike ngon dua lôn hana. Hai dak ngon lagée ngon droe jih. Lagée ngon droe. Ngon kan? Kan ngon dua tu. Nyan geukheun. Lôn rasa watée lôn seumeubeuet, hanjeuet lôn lé, ka lagée lôn seumeubeuet nyoe. Nyoe, seumeubeuet nyoe kan iplueng keudroe surat. Watée nyan hana lé, kana rem. Rem cakram. Meutheun. Lôn sadari nyoe Abu hana teunang lé até keu lôn. Teungoh lôn beuet bak gobnyan, glah 7 watée. Seulama glah 7 sampai watée lhée nyoe sa, lhée glah 6. Di barôh nyan Abu Langkawi. Dudoe Abu Panton. Nyan, meunyoe hana teunang até gurée, tumpôi. Jeuet meunan mantong ibarat. Hana teunang até gurée keu geutanyoe, iéleumé tumpôi. Gadôh, ha? Nyoe gadôh kah jeuet seumeubeuet lé jinoe, kan? Padahai meuapui-apui laju. Meunyoe na teutuwa. Ka'azlil wulati wa ibtalihim. Hana lagée nyang na bak peumimpin nanggroe bisa dipecat dan dipeubateue jabatan. Iéleumé beutôi, hana pat keureuja lé, karena ilmu dunia nyoe meunyoe hana takeureuja, hana faedah. Ilmu akhirat hana pat takeureuja nyang na gaji, taamal. Hana gadôh habéh. Dan tidak tersembunyi kelazatan seorang berilmu mengenai ilmunya. Droeneuh ka na iéleumé, teurasa mangat deungon iéleumé. Nyang brat that mangat nan tupat. Syab na peurtanyaan, geudum na jawaban. Oh man, sang lôn ka hinoe lôn duek geudé. Nyan neuci rasa keudroe watée ka trok droe lagée lôn. Óh lheueh nyan na masalah nyang hana lom putôh. Ka talop kitab meupadum boh, óh tatoh ék leumah surah. Nyoe keujadian lôn peugah. Kan hana peue kan? Nyang bèk tamé kitab dang. Leumah surah. Cuma na lam iéleumé keuseuhatan han geubi seumike watée tatoh ék. Nyoe hana seumike ju. Meunyoe na, bèk ipeugah lé ilmu keuseuhatan, meunyoe taseumike teungoh tatoh ék, Sakét paru-paru nyan bèk. Cuma lôn na ipeugah ka sakét paru-paru, tapi sulet. Keu trok u Malaya ka hana keulazatan. Sehingga na peue hadih roh. Halawatut tahqiq aladzu mim mufakhazatin nisa. Maméh tahqiq kitab leubeh mangat lagèe meu'ok ngon wuri inong. Jeuet meunan basa Aceh? Ha? Na peue-peue kan? Hana. Meunyoe meunan surah hana satu manyang lé. Mufakhazatin nisa. Meutiek-tiek fa ngon wuri inong. Peue inan mantong hana ujong lé. Nyoe hana satu manyang lé, ka trok bak ujong laju. Iteubiet ata nyan, peue hadih nyan peue? Ha? Keu ulama jeuet cit. Ha? Gobnyan sampai hana geumeukawen tapi. Nyoe kan? Nyoe meunyoe apa? Hai, meunyoe nyoe. Nyang kheun Imam Nawawi, tapi gobnyan hana meukawen. Paki geutu'oh peugah. Nyan hana payah pike teuh, bah na gitu. Ya. Ya. Hana teusöm lazat alim pada ilmunya. Meunyoe droeneuh beuet-beuet, icop jaroe. Meuri kan? Arhang na. Hai. Lalu sidroe ureueng mat jaroe meunan tu. Tu sidroe tu siap icop. Bri, ié, bacut. Trok sidroe tu siap ibalek, balek. Ha, arhang. Trok sidroe tu grum jiwa. Siap, keunoe sigat, siap, keudeh sigat, uma nampak peugah lé. Nyan dak ibeuet bu bak khauri hana eungkot pih dit cit. Lazat. Nyan lom lazat ureueng alim pada barang yang terbuka baginya pada tiap-tiap saat daripada kemusykilan segala pekerjaan. Watèe na sesuatu nyang hana glah, ngon daya pikir gobnyan bisa glah, mangat hana pat peugah lé. Nyoe kon muskil kitab mantong, mandum. Karena lam udeb dunia nyoe kon keu kitab mantong geutanyoe. Na trok geusi ngon tuha lapan, geujak peugah hal gampông, hai geuseumiké lé ureueng nyan geuseurahkan bak geutanyoe. Bak taduek, tajieb kupi, tamutalaah kitab. Tamutalaah kitab, siap deuh keumaslahatan gampông. Aneuk muda payah takawe lé. Karena asyabab syu'batun minal junun. Ureueng muda meunyoe hana tatertibkan, ureueng pungo nyan lam gampông. Jadi, bèk tapeubeuet ureueng tuha. Maka konsep lôn keu ureueng nyang ka woe, peubeuet beumeuratai. Dari aneuk miet, ureueng muda, ureueng tuha, ureueng inong, ureueng agam. Meunyoe ka dum, gampông lagèe dayah. Ya. Gampông lagèe dayah, mudah taatô. Nyoe tapeubeuet teuk ureueng tuha-tuha nyang karab maté. Gobnyan hana komentar sapeue lé, ilôn ka lheueh. Meuliek. Na teumpat gampông Meuliek. Hana lôn teupeue thon watèe nyan geujak Teungku Imum ka tuwoe lôn nyan. Saudara ngon lôn. Geujak lakèe lôn, hanjeuet ureueng laén. Inan that. Meudinjuk hantoe lakèe lôn seumeubeuet karena ka malém mandum. Ha, kan? Oh, Meuliek beulom jak cukup susah. Lôn jak. Watèe lôn jak phon peunoh balè. Treb-treb, tinggai saboh taméh sapo teuk nyang karab maté. Ban bismillah teungeut ka teubeuh watèe lom. Leumah laju akai brok. Na nyang teupat bacut mantong udeb sang, tapi putôh hubungan nyan han ék pike gobnyan. Yoh hidayah teupat. Ilôn sagan han lôn tem kheun saleh keu ureuëng. Ilôn tem kheun keu Abu Kuta mantong. Meunyoe ureuëng woe hinoe teupat, nyoe putôh hubungan, ci ingat siga Abdullah Ulée Ruba. Pat, Blang Mangat peue Geudong. Nam dupat pi kan? Nyan seulama geuwoe mantong jak. Hai, tapike kan? Peue teulah geujak beuet jameun. Dan yoh hinoe, soe beuet watée nyan? Zahrul. Gobnyan peumaén. Kon Rayan sang Zahrul, ka sép that. Kadang cit ka maté. Na pat tatanyong na ulôn Ujong Ruba. Trok geuwoe gobnyan na pernah geupeuteubiet imsakiyah. Aléh pat geucue iéleumé nyan, ho, jeuet meunan takheun. Nyan keuh hana teuntée neukalon. Di dayah seungab, tapi óh trok u gampông gadôh lam awe, lam keulompok nyang ka tapeugah tanyoe peue keuh Huda, Tastafi, hana meudaleh keunan. Oh, nyan hana galak, hana masalah. Uroe raya, khauri thon, bék ngon lôn ngon Abon, hana leumah. Ka lagée nyan. Nyan sidroe nyang teuingat lôn. Jadi keu ureuëng berilmu na saja keumuskilan nyang ék geupike. Glah nyan hinan mangat. Cukup mangat. Hai ureuëng tuha gampông ka trok, geujak peugah keumuskilan gampông bak sidroe teungku, ureuëng jih han ék geupike bak teungku glah cukup mangat. Nyoe akan rasa mandum. Karena jinoe gohlom teutab gampông, meunyoe na neukalon kitab, na ureuëng teumanyong, meunyoe ék neujaweueb, ék neupeuglah, berarti terasa lazat ureuëng alim. Leubeh-leubeh lom, mangat lom bak glah keumuskilan apabila ada keumuskilan pada alam langét dan alam bumi dan urusan ketuhanan. Blah masalah tauhid, masalah alam langét, alam bumoe, nyang han ék pike gob, dan langét nyan peue. Geutanyoe na tabeuet majalisus saniyah, nyang luwa keu dalam. Geupeugah, peue nyang langét pertama, peue langét kedua, soe langét pertama, soe langét kedua. Pakiban Arasy, pakiban Lauh Mahfuz. Nyan ék tapeugah keu ureuëng teumanyong, brat lom mangat. Dan ini kelazatan nyang ka lheueh peugah likot tanyoe tidak mengetahui akannya oleh seseorang yang belum pernah merasai lazat glah segala kemuskilan. Geutanyoe hana muskil sapeue, tamutalaah kitab mulus mandum, hana muskil sapeue. Hana pernah tarasai glah kemuskilan. Ata geupeugah tanyoe dikeue hana meurumpok. Meunyoe ureuëng ka pernah geurasa glah sesuatu nyang muskil, ka geutuoh lazat. Kemudian, tentang lazatnya ilmu, itu kelazatan yang tidak ada penghabisan baginya. Hana habéh. Kon lagée kelazatan riasah. Riasah beutôi kepemimpinan. Meunyoe lazat kepemimpinan seulama gohlom pensiun, moto hana payah bloe, Honda hana payah bloe, trok bak minyeuk moto hana payah bloe. Bahkan untuk pajoh di rumoh na péng. Nyoe hana tabicara masalah korupsi lé, nyang halalan thayyibah. Ka tuwoe lôn istilah. Sidroe bupati nyan trok bak seudeukah trok teungku. Kana ata peumeurintah bak jaroe. Ijak bak dayah, kana ata peumeurintah bak jaroe. Hana sidroe peujabat dari presiden sampai nyang geuchik hana tu'oh ilôn. Hai bupati lé. Oh jimé beurangkapeue. Hana teuingat lom. Taktis nyan, péng taktis dijok lé peumeurintah keu sidroe bupati, keu sidroe camat, gubunur sampai presiden untuk biaya ureuëng tamu ijak beurtamu bak dayah, nyan bèk pike ka ijok amplop 5 juta di dalam, oma ka ipeubloe tanoh sagai. Nah, nah. Péng taktis peujabat. Nyang keuh, droeneuh bèk trok gampông, peutheun surah abon droe, beuneung basah. Sesuatu nyang hana tapeurtahankan, tingkat aneuk, bèk lé keu ureuëng laén, bèk neupeubuet. Teumasok hana teurimong péng peumeurintah. Maka jalur abon ijok tacok. Bahkan ka tanyong lom. Na lom. Hai pike, ya. Ijak jok mesti cok aju dan tanyong na lom, nak teuingat nyoe, intat lom dek. Hana geutulak. Nyan nyang ureuëng tulak bunoe peue jikheun? Ulama jeuet takheun peue jikheun? Kana pala lôn. Pernah lôn beurtamu uroe raya haji. Trok keunan lheueh seumayang, óh seumayang pih han geupeulheueh. Gob dan imum, gobnyan dan imum, takot na baku rukok rurôh lam bajée. Kana baku rukok najih. Nyan jinoe bak aneuk gobnyan, soe jeuet tanyong, tanyong siat. Kiban baku rukok lam keuh, rukok lam keuh. Sang seumayang. Tang hana, meunyoe meunan beuneung basah bunoe. Surah abon beuneung basah, bèk tapeutheun. Bèk ilée keu murit, keu ureuëng laén bak aneuk han idong, han trok. Geugisa keu lé hana wirid, na sang wirid bacut. Gisa keu peugah-peugah, peugah-peugah haba, trok bak keunan. Lôn han lôn teurimong bantuan peumeurintah pakon. Pajak gadis. Hai hana muphom pajak gadis. Jipeugét teumpat PKS. Ha? Pakon salah tapi. PSK. Meukheun, kheun ureuëng tuha jameun keulutok. Keulutok jameun. Bak droen hana trok ka karam bak masa kamoe jameun. Asai inong peulacur nyan keulutok. Ipeugét geudong. Nyan hanjeuet liar. Meunyoe peunan meulamar, meulapor bak peumeurintah, ditetapkan hinan ureuëng agam bebas jak, tapi bayeue nyan. Pajak gadis itu lé abu nyan. Maka han teurimong. Pajak bui. Pulom roh nyang hana-hana gét nyan. Minuman keras. Pajak minuman geuratoh ju mandum. Ilôn karena ka lôn beuet bak abon, teukhém lôn mantong. Berarti hai jeuet cit beuna saboh lagée nyan. Tapi óh ujong, ata Syamsuddin Mahmud ka geuteurimong, padahai ata peumeurintah si bukan. Dalam Ihya, soe malém ureuëng nyan ngon Ihya, Imam Ghazali. Asai bék itakyin, nyoe kujok keu droeneuh pajak gadis, nyan barô hanjeuet. Meunyoe ijok mantong nyang ihtimal ata nyang beunar, ihtimal nyang di, ihtimal ka tabeuet lam kitab nyoe, ihtimal keunoe, ihtimal keudeh, kemungkinan keunoe, kemungkinan keudeh, raba tu. Nyan keuh riwayat singkat teuntang ureuëng han teurimong péng peumeurintah. Na nyang teurimong, na nyang han teurimong. Lagée na ulama cit han geuék itangen. Geujak geumoto. Tatueng ngon itangen han geuék, atra kafé peugét, waras peupungo. Moto atra yah geupeugét. Geujak u haji ngon peusawat, atra du geupeugét. Nyan keuh beuneung basah bunoe. Bék ék tajajok keu gob bak aneuk han idong surah nyan, itu pun. Meunan cit dayah han jeuet paké lu panyang, dayah han jeuet panyang ôk, dayah han jeuet limot ngon ija baté. Nyan sudah teujadi mandum. Hana ureuëng ikot. Maka abon hinoe, siluweue pih jeuet, ôk panyang pih jeuet, asai beuet. Óh kai beuet, gadôh keudroe. Wa hadza, habéh, wallahu a'lam. Jeuet nyan, jeuet tapiôh inan. Pakon jeuet.